Dead on arrival ang sarong 72 anyos na lola makalis na mabudala nin truck sa kahalabaan kang Giburak Drive sa Ampangkan sarong gasolinahan sa barangay Bagumbayan, Surnaga City alas 3:30 nin hapon kasuudma. Binisto ang biktima na residente kang barangay Tabuco parehong syudad. Napapabalyo sa nasambit na tinampo pasiring sa sarong butika kan mabudalan asin makapairarom sa truck. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Chester Pumar, spokesperson kang Naga City Police Office, ipigdara pa sa Bicol Medical Center ang biktima alagad alas 7:40 nimbanggi kan bawian ning buhay. Depensa subot kan nakabudal na truck driver na daikay ni nariparo ang biktima. Ito Kasi sa kwento po ng driver, may po siyang nahiling at may man din siyang namati na may nabungkong siya. Kung di po nabapasala, garo may pedestrian din. Kahit naman wala o meron, dapat maingat pa din tayo. Dugang pa kan tagapagtaram, basado subot sa mga nakahiling, dikit pang maligidan kan ruweda ang payukan biktima. Tulos man na kinustudiya sa Police Station 3 ang sospek. Iba yung pag-iingat na din sa lahat ng drivers. Same time din, yung mga pedestrians natin na lalakad. Lalo pag mga crossing, siguraduhin talaga halos lahat. Tatlo can listen sa left and right. Sa likod, sa front, titingnan din ko. Then, hindi yun natatapos. Pagka habang nagko-cross ka, titingnan mo rin ulit. Sa presente, pigahalat pa kan PNP kung masuod na ding reklamo kontra sa driver ang pamilyang nabayaan kan biktima. Kasong reckless imprudence resulting to homicide ang posibleng isangat kontra sa driver. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.